el privilegio de estar aquí con los niños, Señor. Gracias, Padre Celestial, porque los niños, Señor, son tuyos, son de Cristo. Como aceite derramado, mujer, como fuente de agua. Anhelamos, queremos sentir tu presencia. Muévete en nuestras vidas, muévete en nuestros corazones en esta hora, Espíritu Santo. Eres bienvenido a mi vida. No es mi palabra como fuego, dice Jehová, y como martillo que quebranta la piedra. Característica número 2, la Biblia es como fuego porque el fuego ilumina. Cuando se va la luz, no podemos ver, ¿verdad? Nos podemos tropezar y nos podemos caer, porque si no hay luz, pues no veo nada. Me puedo pegar con la pared y tal vez me voy a ir al baño y en vez de ir por acá, me voy por otro lado y no es por ahí. ¿Por qué? Porque está oscuro. La Biblia es como fuego porque el fuego ilumina. Porque imagínense, si ahorita se fuera la luz, con este fuego podríamos. Si estoy en la escuela y todos dicen, no hay que hablarle a aquel niño porque no presta nada. Pero si yo leo la Biblia y la Biblia dice, amarás a tu prójimo como a ti mismo. Entonces, si mis amigos dicen, no se junten con aquella niña o aquel niño, pues no le voy a hacer caso. Porque yo ya leí en la Biblia que dice que amemos a nuestros amigos. Y la Biblia empieza a iluminarnos de las cosas que queremos hacer. Hay niños que a veces mienten. Y la Biblia dice que no mintamos. Y ahí nuestro camino se va iluminando, porque la Biblia es la que ilumina nuestro camino. ¿Cuál es? Número 1, ¿por qué? Porque calienta. Número 2, ¿por qué? Porque ilumina. Y número 3, la Biblia es como fuego porque el fuego transforma. Cuando ponemos algo en el fuego, cambia. Cuando mamá compra la carne, no, nadie se la quiere comer así, ¿verdad? Porque está cruda. Pero cuando mamá lo pone así en el carbón, ¡ay, qué rico!, ¿verdad? O un pollo. Si mamá compra el pollo, ay, yo no lo quiero comer. Pero cuando mamá o papá lo ponen así al fuego, ¡ay, qué rico sabe! El fuego transforma las cosas. La Biblia, cuando la leo, transforma mi corazón. Cuando leemos la Biblia, nos hace pensar de una manera diferente. En Ezequiel 11:19 dice que los que tienen un corazón de piedra, cuando leen la Biblia, Dios les transforma el corazón y se vuelve un corazón de carne. Hay gente que tiene corazón de piedra, todo el tiempo está enojado. Le hace falta leer la Biblia para que su corazón se transforme y entonces ya no va a estar enojado, ya va a andar feliz, ¿verdad? Si ustedes ven a un amiguito que siempre está triste, léanle un poco de la Biblia y seguramente esa tristeza se va a ir, porque Dios le va a traer alegría. Y si es alguien que tiene mucho miedo, a veces hay niños que tienen mucho miedo, les da miedo la oscuridad y dicen, no quiero ir al cuarto. Cuando mamá le dice, ve a traer las chanclas que dejé allá, no quieren ir porque tienen miedo. Pero cuando leen en la Biblia, dice que Jesús siempre va a estar con nosotros, que Él siempre nos cuida, y entonces nuestro corazón que tiene miedo se transforma
en un corazón que ya no tiene miedo y es un corazón valiente. La Biblia es como fuego porque calienta, ilumina y transforma. ¿Ya se lo aprendieron? ¿Por qué la Biblia es como un fuego? Porque calienta, ilumina y transforma. Bueno, a partir de ahora, niños, todos los días lean su Biblia. Papás, mamás, en las noches, léanles la Biblia. A veces ellos ya están dormidos, pero nosotros podemos seguir leyendo porque el Espíritu sigue recibiendo. No importa que ellos ya estén bien dormidos, no importa que no saben leer, no importa que son tan bebés como los de mi grupo de 1 año, 2 años, no importa. La Biblia es el libro que dice que su palabra es real, es verdadera, es viva y eficaz. Bueno, el fuego que es la presencia de Dios. Quédate con él, alábale, alábale, alábale de corazón, alábale, alábale, alábale de corazón, alábale, alábale, alábale de corazón, alábale, alábale, alábale de corazón. Como fuego que quebranta la piedra. Gracias, bendito Dios. Gracias, Señor, porque nos da, Señor, ese privilegio.